Sewo xibaren cora tamuro segunde. Beni Israila gango da mancu kefi me silo. Na gemalle maxun tilli sen bambano. Jamanen xeni mere noxonŋa. Xabila ni ɲeri toxo Beni Israila gankoyi. Ku beni gemi faban taxun xallaxu. Yusa wuti Beni Israila gankonda. Ma kambireni. Xa ga rini jamanen ŋa. Na xay maxa karaba. Tunka dumanten geri kina xay. Xa fabani Allah. Xari yigu sikiri ti baka xa xabila suyi. Ni xay. I na giri na jamane ke tara. Na taxun cafa i xabila ni laɲaranda. Dina li katinŋa. I na taxandi taxandu ɲeri. Yahuda karankon na toxo ti Bamboxun kutiyen ŋa. Yusuf karankon xa na toxo ti Sahelin kutiyen ŋa. Xa kunkunŋa, xa na jamanen cafa taxandu ɲeri. Xa na li katinŋa yere. Na so kuncenŋundi xa danŋa yere. Tunka dumanten jonŋa. Walla. Xa ganta, taxenti ɲana Lewi karankon danŋa kefini xay. Bawo i kun taxenni sadaxa kiɲande ɲa yi tunka dumanten da. Gadi karankon be gani, i do Rubeni karanko, kendo Manase kara taxande, i kundi taxe ɲimme kita kinba kanŋa. Yarde fanŋe danken kutayi. Tunka dumanten kome annabi Musa geri kebe kiniya. Yigu ku giri nan daga. Yusa wori dagano ku ɲameri. I na jamanen cafa nanti. Xa daga. Xa na jamanen ŋura. Xa na safa. Nan cage katinŋa yere. Ŋa so kuncende xa danŋa tunka dumanten jonŋa siloyi. Yigu ku daga. Nan kutundi jamanen maxa. Na taxandi debun jaten ŋa. Taxandu ɲeri. Na safa safa deren ŋa. Na li kati Yusa wi daxa ŋa silo. Yusa wo de so kunce di danŋa tunka dumanten jonŋa siloyi. Na jamanen taxandi Beni Israila ganko danŋa. I taxandi moxo ŋa. Beniyamina karankon cokke ŋuti ti folla xella ɲaraɲa. I taxi kutiyen ŋa baka Yahuda karankon do Yusuf karankon naxan ŋa. Sahelin kitten ŋa. I gingende wutu gelli yarde fanŋe. Nan cege kati Yerixo gidin kunken ŋa gelli Sahelin banŋe. Nan cege gidin jamanen ŋa kinxenna. A xenpa ɲa Beti Weni gunjura ɲa yi. Gingen kere gilli Luja yi non ŋa. Luja gidin kunken ŋa Bamboxu. I ga xilli Beti Yeli. Ginge ke yan xa Hetiroti dari giden kama. Kebe ga Beti Horona wure dun Bamboxu ŋa. Ginge ke sele nan penenpene kinxenna ŋa. Tengene Bamboxu gelli gide kebe ga Beti Horona jonko men ŋa Bamboxu. A xenpa ɲa kata Xiriyata Baliya. Kengene Xiriyata Yermi. Yahuda karankon debe. Kuni kinxenna laxen ŋa. Bamboxu laxen ŋa, a wo gille Xiriyata Yermi fatama. Nan bogu kinxenna gingen ŋa. Nan daga kata Nefto hawara laxen ji ɲaxo ŋa. Ginge ke wo yanxana kata gide be ga Beni Hinnomun xole kambe be ga Lefayi gankon gufuren ca heli ŋa. A yanxa gilli Hinnomun xoley, ma Yebusin gide kunken ŋa Bamboxu banŋe. Nan yanxa Hene Rogeli. A gore Sahelin ŋa. Nan bogu kata Hene Semes. Nan bogu kata Gileloti be ga Dumimu segendan jonko men ŋa. Nan yanxa kata Rubeni diba ke Bohana gidin dungan ŋa. A kere kata Sahelin kitten ŋa. Haraba jonko me. Na ɲanxa Haraba yi. Ginge ke kere kata Beti Hogola gidin kunken ŋa. Sahelin banŋe. Ginge ke xenpa ɲa kata sappen xare nene ɲa yi Sahelin ŋa. Kata yarde fanŋe keren ŋa. Bamboxu banŋe. Keni Bamboxu ginge ɲa. Kinbakan kutan ŋa. Yarde fanŋe an gingine. Kudi yori ndancuni Beniyamina karankon taxe ɲa. I fo laxen la ɲaranda. Beniyamina karankon fo laxen la ɲarande buɲa. Yeriho. A do Beti Hogola do Hemexeci. Do Beti Haraba do Semurimu. Do Beti Yeli. A do Wimu do Pala do Hofara. Kefari Hamoni. Hofini. Geba. Debu 12 di debi lemu. Giboni, a do Arama do Beroti, a do Michpe do Kefira, a do Mocha, a do Lexemu do Yirpela, a do Tarala, a do Sela do Helefu, do Yebusi karankon debe, ken ga ni Yerusalemu. Gibeya, Xiriyata Yerimi, debu 14 di debi lemu. Kuni Benyamina karankon taxe ɲa, i fo laxen la ɲaranda.